Dame na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dainang di bagasan Minggu Parjolo dung Trinitatisom, dienet mahata ni debata, siyan Evangelium Lukas biddu 12, mamuka siyan ayat 10 jala marhaujungan di ayat 20 sada. Songonom mahatana laos takasma tapai hutihut. Jadi adong ma sahalak siyan natoropi nama dok tuibana, guru dokon ma aparaku marbagi tiat-tianan nami rap doho tau. Alai di dok ma tuibana. Bahwa ise do pabang kitau gabe panguhum manang sibagi tiat-tianat dihamu, laos didok matuna sida. Jaga mahamu, pasidik kamu manasa hahuliton, ay nang pemarlobi-lobi halak, dada siyan artanay ngoluna. Gabi dihatahon masada upama tuna sida, nin nama. Suhado gugu ni hauma ni sada halak namora. Jadi marhusari maibana di bagasan rohana songonon. Aha nama bahenokku, ay dangadong hasiatan ni gugu ni tanokki. Gabenin nama. Omma bahenokku, hulohay nama akka sopokki, hupauli ma akka naubalga. Asa tusi papungokku sudena tubui rodi artakku. Jadi dohonokku matu todikku, ale todikku, nungarade gudang artam. Say manang 3 taonon, ipe marhasonangam maho, mga minum maho, las maroham. Alainin na debata mamadok ibana, eho naloahon, sabor nginom matungguol kosam siyakko, iya na pinaradim, tui semay, songonima masa dihalakan, napapunguhon arta di dirina, anggo somamora ibana di debata. Ido sahatna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Marhiti turpukon, naparjolo di pasahat matuhita, ay dada inganan pangalualuon ni hamok kuson ni jolma Tuhani. Ditiki na mangajar Tuhan Yesus, torop do jolma naromad dapot tonibana. Dinalaho martinangi di pangajarion ng hatana. Alay adong masahala bawa siyan natoropi, naro madok tuibana. Guru dokom maaparaku marbagi tiat-tianan nami rap doho tau. Damang dainang marhite-hitehi, ditadda Tuhan hido ise bawai, sasitong na siyan hamok kuson na do ibanaro, dinalaho mangido tutuhani. Asa marbagi tiat-tianan ibana dohot aparana. Alanido didok Tuhan Yesus Kristus, bahwa ise do pabang kitau gabi panguhum manang sibagi tiat-tianat dihamu. Laos didok matuna sida, jaga mahamu, pasidik kamu manasa hahuliton, ay nang pemarlobi-lobi halak, dada siyan artanay ngoluna. Damang dainang, dada inganan pangalualuon alani hamok kusot Tuhani. Jaladang di halomohot Tuhani, diganup nasa akarohan hamok kus, di arta portibion. Dada namadok na subuy mangalualu tu Tuhani ganup nasa kanarikot. Laos dada namadok na subuy mararta manang marsinadongan ganup nasa jolma. Alana Tuhan ipe di halomohod do ganup nasa jolmai tarpasu-pasu parang uluon na. Alay unang madibagasan ganup nasa hamok kuson mangido tu Tuhani. Unang madibagasan gijang ni roha. Ay hamok kuson patubuhon gijang ni roha do. Jalamar do nga tubo do hamok kusonod dohot hahuliton. Alanido dibagasan hatabatak, manang dibagasa Bibil didok hahuliton. Alay molo di bahasa Indonesia didok ketamakan. Songoninang di Bibil New King James Version, manang versi ni King James, didok disi kaftesnes namarlapatam may
ketamakan. Jala mulu tabereng di hata aslina manang di hata gurik didok Pleonesias. Namar lapatan ketamakan. Alai buasa diterjemahut di hata Batak hahuliton ala mardonga tubudo hamokuson dohot hahuliton. Bisa dikategorikan sama seorang yang rakus atau seorang yang tamak itu pasti juga seorang yang pelit. Disyalanima didok di hata Batak hahuliton. Laos ikusi padao uddo ganup nasa hahulitoni. Ala ganup nasa hahuliton na mga tudiri do. Nama bahen holan nariko tudirina. Manang na mabuat holan na diibana. Dang dipikiri dongan nanasing. Apalagi pasangapo Jahoba di Batak. Tung masay bakol do tu ganup nasa aka nahulit manang namokus dinalaho pasangapon Jahoba di Batak. Damang dainang, dang nagabi didok Tuhan Yesus sala namora. Manang dang gabi na didok ni Tuhan Yesus asaw nang mamora jolmay. Daong, songon na tarsurat di Psalmen 112 ayat 1 ditolu didok. Haleluya martua mabawa na makabiari Jahoba nalomoroha si tutu dia kapatikna. Sangat mapino parnay sugot di tanoon. Dapotan pasu-pasu masudut niya kapartigor sugot. Hamoraon marlubi-lubi di bagasan jabuna. Jalahot do hatigoran nai. Rodi sa liling-liling na. Pasu-pasu na siyan debatado ganup nasa aka hamoraon. Ima hamoraon na siyan parbue biar mida Jahoba. Asing do hamoraon ala mga rampok. Asing do hamoraon ala madubo. Asing do hamoraon molo mangulahon akana jahat. Alay pasu-pasu ni debatado ganup nasa arta hamoraon manang sinadongan. Siyan parbue ni biar bida Jahoba. Alay unang manian ala di pasu-pasu debata gabe margijang ni roha. Ala di pasu-pasu debata dang namar na sukup. Ala di pasu-pasu debata naing musebuaton na pasu-pasu ni debata na diakadongan na. Songon bawa naro mangido tutuhani asa marbagi dohot aparana ibana di tiat-tianan niamung na. Alani dang dihalomohon Jahoba debata dia kahagi jangon ni rohai. Manang dang dihalomohon Jahoba di bata. Gabi margijang ni roha alani pasu-pasu hamoraon. Ido didok natar surat di sada Timotius onom ayat 10 pitu rodi ayat 10 sia didok. Rodihom maaka namora di hasianganon. Unang gijang roha nasida. Unang dihapo si hamoraon nasomiani. Alai dihapo si madebata. Nabuas mangalehot tuhita sa luhut si halasonota. Naeng mamangulahon na dinggan nasida. Mamora dia kaulaon na dinggan. Marroha nabuas. Nagirgir marsi basa-basa. Papunguhod di nasida pakal na dinggat tutiki sugot. Asa ditakup nasida ngulu natutu. Disialani ganup nasa arta di purtibion. Dang nagabi salah. Alay songo dia pangalahon ni jolmai maradupun pasu-pasu arta hamorauni. Ido narikot di debata. Asa unang manian, gabi umura masuk gajah tulubang ni jarum. Maribakon sahalak namora manang parsinadongan masuk tuharajaon ni debata. Unang gabi maol masuk tuharajaon ni debata binahen ni arta hamoraun. Hata ni Tuhan Yesuson. Dada holat tunamora. Alay tu saluhut na ganup nasa jolmado. Tu ganup nasa hita. Namora pehita di parar taon. Manang napugos pehita manang nahurangan di parar taon. Damang dainang. Unang manian ala ni arta portibion. Gabi maol hita masuk tuharajaon ni debata.
Alana godang do halak ala mangaluba-luba arta, mangalului aka arta narikot, di bagasan parnguluon na siya pare, gabi lupa ibana, dinalaho, pamorahon partodion na. Jadi molotung pe mamora, molotung pe pogos, molo holat diarta portibion do rohana, manak kulang mangalului aka hamorau di portibion, sarupa maul doi masuk tu harajaon ni debata. Damang dainang napaduahon, dang sian arta portibion hanguluan. Marhite-hite upama na pinasahat ni Tuhan Jesuson. Dipaingot do hita, asa boto otak, dadasian arta portibion parnguluan. Aladang tartuhor ni arta portibion ganup nasa hanguluan sa liling-liling na. Dang targarar ni portibion ganup nasa akahasisan ni dosa. Dang tarbahen ni portibion asa malua hitasian hamatean. Dang tarbahen ni arta portibion dinalahu mabahen las rohani jolma dilas ni roha nasa sitongna. Alani dihita na hinaholongan didok Tuhan Yesus di Matius 1 ayat 20, alai papungu-pungu hamu ma arta dihamu di banua gijang, dinaso targaga tasik manangit-ngit, dinaso tarhali jalan naso tartakko panakui. Arta banua gijang ima arta naum marga. Arta banua gijang ima arta partodion manang hapor seaun. Alani mariko tapapungu arta partodioni. Laos di arta partodioni mahita mamora. Disi mahita mamora parjolo. Songon hata ni Tuhan Yesus namadok ni Matius 1 ayat 33. Say jumulo malului hamu harajaon ni debata, dohot hati goran. Dungi tabahonon nama akaudeng Tuhamu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Arta di harajaon ni debata hido, naso targagat ngit-ngit, naso targagat tasik, naso boy mago, naso boy buaton ni panakko, naso boy habis binahen ni ganup nasa erosi ni portibio. Alai arta na di debata hido, arta na manotong rodi saleleng ni leleng na. Di partodioni mai, alani rikor situ tu damang dohot dainang. Asa mamora hita di bagasan partodion. Pugos manang mamora pehita, diganup nasa arta portibion, alai na parjolo, mamora hita di bagasan partodion. Alani pasu-pasuan ni Jahuba di batado ganup nasa nahinaholongan na. Molo naung mamora do ibana di bagasan partodion. Dang paso buon ni Jahuba ganup nasa parngoluan na. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Napatuluhon si pasidingon niya kana porseado hamok kuson. Di pasahat Tuhan Yesus do sada upama dinalahu mga lusi ganup nasa pangiduan ni bawa nama mora namok kusi. Di bagasan upamay didok Tuhan Yesus. Adong sahalak parhauma namora jalana berhasil ibana. Alai di godang ni ganup nasa arta hasil ni haumanay naing ma papungon na sa luhut na. Asa adong si pakyon na marsonang-sonang manang marlas ni roha tu piga-piga tahun naneng ro. Didok Tuhan debatama tu ibana. Eho nalwahon sabor nginom matunggu kosam siakko. Iya na pinaradem tui semai. Diguari Tuhan Yesus donalwahon. Ima parhauma namora napapungu artanai. Alaniah. Molo didok nalwahon naso marbisuk may. Molo didok nalwahon naso mangatu si maybana
dia do narumikot sian narikoti. Naso mangat tu si manalwahon, molo so diboto lomoni rohani jahuba di bata. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan ido nalwahon, ganup nasa naholan papungu-pungu artana. Asa tulas ni rohana sendiri. Alai dipangido jahuba do ganup nasa kajolma. Asanian bahenon ganup nasa pasu-pasu di aka sinadongan manak kamoraoni. Asa tahu bahenon mangulahon pasangapon jahuba di bata. Dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Molotungpe dinalaho mangalului las niroha manak kasonangan ibana. Dapot ni jolma may diarta portibii. Daw nga mangina. Alana bolo taparrohahon. Gudang do akka na mamora. Gudang do akka naguk artana. Marsahit tulues. Naparjulo may nagabi stres. Dung stres gabi struk. Dung struk gabi stop. Mate. Alaniaha. Alani hamok kusonna. Alani hahulitonna. Ala di artanaido perohana. Ala di hamoraon nai rohana. Ala di hepeng nai rohana. Dang di debatado perohana. Di sialanima dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sotung marroha namokus sita. Alana dang tarbahen niya ka namokus dinalaho mangihuton Tuhan Yesus. Ala debatata Tuhan isa diri. Debata nabasa do yang go tuhata. Songod dia ma ganup nasa namokus na huliti dinalaho mangihuton debata. Dang tarihutonon na marsi basa-basa. Alani hahuliton na alani hamokuson na. Alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bernit situtudo tahe namokusi. Di sialani tapasiding ma hamokusoni. Ala hajahatod doi diadupan ni jahuba di bata. Songon natar surat di sada Timotius ono mayat 10 di dok. Ai urat ni nasa hajahatod doroha na holongan di hepeng. Ido disakapi na diba, ubahen na lilu siya kaporsiaw ni. Gabi ditaitod do gudang na birnit tu dirina. Dang jupang beholong diaka namokus. Ala dang tarbahen ni gandup nasa namokus be makaholong idongan na. Alay na yung mangahu tu dirina ma. Dang parduli be tu ganup nasa jol manasing. Hape parholong rohado tuhata. Jalaganup nasa na porseya mangihuton ibanado di parange haholongon ni jahubay. Bohama bahenon niya kanamokus dinalaho makaholong i jahuba. Bohama bahenon ni namokus dinalaho makaholong idongan na jolma. Alaholan mangay tudiri nama di bagasan sakapna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hamokuson gabi urat ni hajahatod do. Ala hamokusod di arta hamokusod di hepeng. Gudang dohalak na mardosa. Gudang dohalak menghalalkan segala cara. Asa dapot na arta, asa dapot na hepeng, asa dapot na niluluan na tudirina. Jala totu ganup nasa hamok kusoni. Paliluhon haporseaon. Laos ait do haberniton. Tuaka jolma namok kusi. Jadi dipangidohon Tuhan Yesus do marhite-hite turpukon. Natar surat di ayat 20 sada didok mamora jolmai di debata. Mamora di debata, imana mamora di bagasan partodioni. Manang di bagasa kaporseaon di debata.
Nama mora do akana porsea di Tuhan Yesus. Ala Tuhan Yesus do nama melehod dirina. Asa dapotan haluaon jol maisya dosa. Jala parjabar di hanguluan salileng dililengna. Disido hamoraon nasuhasuhatan. Na pinasahat ni Tuhan itu ganup nasa na porsea di ibana. Bohada mang dainang. Di dia do hamorauta. Di dia do artatta. Hata ni Tuhan Yesus nama dok di Matius 6 ayat 20 sada. Ai ia disiar tam. Disido roham. Di dia do artatta. Disima rohatta. Molo di debatado rohatta. Molo di debatado artatta. Arta hamoraon haporseaoni. Arta hamoraon di partodioni. Disima rohatta. Laos diaka pararta hamoraon di partodionido. Na talup marlas ni roha saliling-lilingna. Na talup dinalaho bongot tulas ni roha na manotongi. Atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapadaw ma hamokuson. Alay tapamora ma haporseaot tadi Tuhani. Marhite-hite naringgas sita manangihon manigeti hatani debata. Asa dapotak kita di hamoraon ni partodion. Dapotak kita di hamoraon ni bisuk na siya debata. Si pakeota, mangaradoti, mangarajai, ganun nasa pasu-pasu na pinasahat ni debata di bagasan parngulota. Laos tabahin ma, ganup nasa na adong dihita, tau hasangapon ni debata. Debatama na mamasu-masu hita sa luhutna. Amen martangya kita. Jahuba debata maulia tema dia sini roham doho pasu-pasum. Di bagasa tikyo Tuhan dapat nami pangatusion na siyako marhite-hite hatami asatung saluhut nahami mamorama di bagasan partodion molodung mamora hami di bagasan partodion marhite-hite naringgas dinalaho martinangi di hatam mangguruhok katami songoni Tuhan. Dau maganup nasahamok kuson siyan hami. Dau manasahahuliton. Alay mangulu mahami di bagasa kolong nasyako. Napatupahon ganup nasalomo ni roham. Marhite-hite na pinasupasum. Ganup nasa akka dinggan di basam. Di bagasan parngulun nami. Gohi mahami marhite-hite panugunugun ni asin ni rohami. Asa tarbahe kami Tuhan. Di bagasan serep ni roha, pinalaho mamuji pasangapoko, manotong di bagasan parangulun nami, mamake ganup nasa akan adong dihami, tau hasangapod di homay, rodi sa leleng nililingna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, sahat ngulu nami, tangiang dohot na adong dihami tuho. Amen.